Sten, tere hommikust! Tere hommikust! Hommikune spaaring bussile või? No vaata, kui ise hommiku pesed üles, pesed silmad puhtaks, bussil ka vaja kuredi, klaasid puhtaks silmad. Muidu ei näe välja või? Vastu väikest, päris jama. Bussil vist klaasipesu ei töötanud, jah? Ei tule ja vett, jah. Pump on ilmselt pekkis, aga keegi ei ole viitsinud tegeleda, sellepärast et igast muid asju on vaja teha. No ja siis nüüd lastakse niimoodi peenelt. Noh, mis teha? Hommikune kohviring terminalis, ärkame täna vara, plaan on minna siis Riiga, täna on laupäev, täna on trennipäev ja pühapäev on võistluspäev. Martin ostab ka endale terminalist veel kohvi ja hommikul piruka ja siis põrutame siit minema. Bussiga on siuke 4,5 tundi sõitu ilmselt. Vaatame. Ära nii palju ka raiska nüüd. Kallist kraami. Sul mees, sul on tead see nädalavahetus puhkus, nagu me aru saime. Mul on sul üks hea uudis juba. Mul on telefon kadunud. Hakkab pihta. Kuhu sa jätsid seda? Autosse. Äkki jätsid ML-i või? Kui koju jätsid, siis sul on veel suurem puhkus. Nädalavahetus ilma telefonita. Challenge. Ma ei tea, mis ma tegema pean siis. Ma olen hulluks. No kurat, siis ei ole aega, lähme vaatame, kas see on siis autos või ei ole. Kõik on nii tumesid. Hakkame jõudma Pärnusse. Häädemeestel on esimene peatus. Kas häädemeestel on ufod või? No pidi olema ju, sa ei tea või? Ma ei tea. Mingid telesaade oli kunagi, et seal on ufod. Ma loen targemaid uudiseid kui ufodest. Kurat, see oli isegi pealtnägijas minu teada, kui kust nägid. Täitsa ERR-is. See on see... Neid seal kummitab või ufo maatlus, mingi taldrik. Mingi värk oli, otsige üles, ma ei tea. Nad on näinud tööriklast. Tööriklast ufod. Jah, sõidame siin ja Ott Tänak sõidab seal Kreekas mingit katset. Kumbi jõuab ennem kohale, kas Ott Tänak finississe või meie häädemeestesse? See võib suht samal ajal juhtuda. Mingi katse ja mingi vägev, mis on 30 kilti fiksid või? Esimene päeva, esimene katse, 33 kilti. See on siuke hea äratus raisk. Vaata, mis on ralli ja drifti vahe, vaata. Sa saad sõita 30 sekki, teine mees saab 30 minutit järjest lasta. Ma kujutan ette, et käes võivad päris valustada pärast. Õnneks on rooli võimeks. Kõik võitled. Võitleme jah. No võitleme meie ka. Võitleme Riia tee peal ja teeme varsti peatuse lõunapaus või oode või ma ei tea, mis see tuleb. Brunch. Oleme jõudnud Nõiakatlasse. Ja see on siuke huvitav rada igat pidi ja huvitav boksi asetus, et tegelikult on päris keeruline ja kitsas, ütleme niimoodi, et siukse suure mastaapse bussiga. Et meil ei ole mõtet boksi alla kohe sõita, et me võtame auto siin maha ära. Sellepärast seal on ruumi nii vähe ja selle bussi paika panemine sinna on ka paras ooper kindlasti. Seal on nii, et seal on boksid ja tee ja rohkem ruumi ei ole. Ja rohkem ruumi ei ole ja rada on üldse seal metsa sees, et seda on hästi raske näha ka tegelikult ja hästi keeruline ja raske on filmida, eks meil filmime ei on, et iga nurga alt natuke ikka saab. Ja Magnus tuli jala seekord Riiga. Oli raske tee või? Väga. Telklaager on püsti, näete, siin on siuke drifti tänav, mis on, ma võin öelda, vist julgelt kilomeetri pikkune, isegi rohkem. Ja tegelikult on siit rajale kilomeeter pluss metsas ka veel. No, võib-olla ei ole kilti äkki, on või? Me oleme isegi lähemal kui eelmine aasta.
Kuule, kui sa lähed, siis mõõda ära mingi selle tõuksi või äpplega. Saab teha. Meil on mõni ratas alles ka või kõik läksid juba või? Meil on tõuksimaailma tõuksid on seal olemas, sellega me saame sõita mööda siin siledat asfaldit ja tegelikult nikerdab selle metsas ka ära. Mul on täna siis trennid, täna näit puhas trennipäev. Saame 2 korda tund 20 on trenni siis ja sõitjaid on 32 isegi vist või rohkem. Palju ei saa. Palju sõita ei saa, ilmselt mingi siuke 3-4 ringi. Siin tuleb sõita. Osaleid on ikka korralikult ja siukseid nägusid ja nimesid, mida ei ole jälle näinud. Ja selles mõttes rada on Kulbi lohuga kind of sarnane, aga tegelikult täitsa teistsugune. Sisenemine on täitsa pime, aeglane ja siis tuleb hästi kiire siuke pikk lauge mäest alla kurv ja siis on see lõpp läheb ülesse ja ütleme, et ta on siuke ebamugav natuke, ega ta midagi väga mingit nautimist ei ole. See aasta nagu ilmaga tundub, et on parem. Ja eelmine aasta hakkas vihma sadama ja see käperdas mul see lõppu ära, siis ma hoidsin ennast liiga tagasi. Nii et lähme trenni. There will be small deduction or a bigger deduction one way or another. So don't overshoot at the beginning because it can end up with 0. So just trying to find a good base for your run with initiation. You will have tandem trainings right now, as you had also previously. So for the chase car, please keep yourself behind the lead car during the initiation. Fuel time'i Magnus, seadistab. 7-5 tabelid, jah? Mis seadistad? Tõstsime natuke pööret, kuna üks mees on liiga palju piirajas meil. Natuke on jah, selle ülekandega piirajas, aga natuke liiga kaua, aga see otseselt ei sega, aga äkki selle 200 pööret nüüd 7000 pealt tõstame 7200 peale. Äkki see teeb nagu, läheb lihtsamaks see sõitmine ja saab nagu rohkem kiirust, kui on vaja kedagi jälitada. Ja kui sellest kasu ei ole, siis võtame tagasi. Helistasime Villerile, küsisime, kas me oleme õiges tabelis, et me seal mingeid valesid tabeleid sassi ja siis läheb muidu asi jamaks tead. Ja nüüd vaatasime üle, et ka põhitabel on ka tehtud sinna maani. Viller on teinud vist 7500 põhitabelid. Jah, et on null minna veel. Jah, et vaatame, üks trennisessioon on täna veel, 4 ringi sai juba. Ja ainukesed olime, tegime Muraisega tandemit ka. Nii et järgmine trenn saab rohkem tandemit ja siis ega see mingi väga äge tandemirada ei ole, aga peab olema lihtsalt enam-vähem lähedal, kas tagumikus või siis paaris kohas saab ukse juures ka olla, aga ülejäänud aja sa istud ikkagi seal taga nurgas nii-öelda.
auto on pandud omasse mahla või seedima. Pakkisite ära või? Hommikul saan kingituse avada või? See on see laagerdamine. Lagerdamine, et soe välja ei läheks. No tegelikult on see, et inimesed autodesse lihtsalt ei pääseks mööda minnes midagi kaasa ei võtaks ja isegi kui nad käivad, siis on näha vähemalt, et on käidud. Siis saab vaadata kõik asjad üle. Koosolekud on tehtud, täna tehti kõik koosolekud ära kvalifikatsiooni kohta, tandemi kohta, räägiti sõnad peale, homme on põhimõtteliselt ainult andma hakata. 2 trenniringi, 2 kvaliringi ja tandemid. Aga naljakas on seekord, et Pro teeb kõiki asju enne kui meie. Niimoodi, et meie tandemid on kõige õhtul viimased ja tõenäoliselt pimedas, siis on vaja tulesid. See on selleks, et rahval hakkab külm, nad tahavad varem koju ära. Sa tahad Pro ära näha või? Eelmine aasta oli sama pidi. No on ikka vigurid, aga tegelikult semipro ongi ägedam, nad sõidavad lähemal ja nende tandemid ongi nagu finaali väärilised. Rada on selge, Spotter ütles, et enam-vähem, eks ta ikka tahab nuriseda kogu aeg, vaata. Veid seal kehitu selgu natuke. Ja, siit ja sealt ja ikka ligade lugada. Alati saab natuke kuskilt. Semipro. Pro ei ole. No eks ma siis vaatan õhtul sõite ise telefonist ka, analüüsin seda värki, pöörete tõstmisest oli kasu, auto enam piiresse jõudnud. Ja kasu oli ka väga palju sellest akusambist. Panime 2 ringi kõrvati, üks oli akusambiga, teine ilma. Ja keskmine õlisurve küll natuke langeb, aga sellised madalad piigid, neid enam ei ole, muidu oli ilma oli 1.7 barri, nüüd oli 2.5 kõige maik. Ja meil on sama raja pealt nüüd sama päeva siis 2 logi võtta, sellepärast et esimeses trenni siis 3 ringiga unustasime jälle kraani lahti keerata. Ja piirajat on ka näha logis ilusti, et enam ei ole see mingi Ei ole jah? Ei ole jah. No, ma logisid ise jälle näinud, ma olin koosolekul, aga hea teada. Ei, see piiraja tõstmine kindlasti tegi head. No loodame, et autole paha ei tee, muud midagi. Puustu tuli juurde. See on safe veel. Vaeg 7600, siis võiks mõelda juba. No ja tegelikult klapivedrud on titaaniumist mingid väga hullud, mis kannatavad tegelikult 8 või 8,5 isegi. No sul on lihtsalt see Pärnust võib-olla väike suke tudin sees. Võib-olla jah, et ma ei taha selle pöörde kullema minna, kui ei ole otsest vajadust, aga täna oli vaja. Seda saabki raja järgi natuke see. Ja me saame ta tagasi alla võtta, et oleks safe. Aga võtamegi tänase päeva kokku, lähme hotelli magama või? Lähme sööma või? Sööma ja magama. Hopmani sõrmisi sööma. Näitab hommikul. No hea küll. Hommikust. Ütleme autole ka tere hommikust. Äkki ei ole vandaalistatud. Et võtab auto kilest välja ja ega poole tunni pärast ongi juba esimesed trenniringid. 2 ringi ja läheb peoks. 2 ringi ja siis on ootamiseks. Läheb ootamiseks. Siis on pro kvali ja siis on meie kvali alles. 2 trenni chillida. Ja siis on veel pro võistlused, siis on meie võistlused. Niimoodi me saame õhtuni chillida ikkagi. Aga selleks ongi hea, et buss ennast chillida, et seekord ei valinud ööbimiskohaks bussi, meid oli nii palju, et mugavam on hotellis käia, aga päeval on hea bussis magada. Nii et vaatame, kuidas tänane päev minema hakkab. Tulevad otsustavad lahingud, näha, mis punktiseisud teevad nii Eesti kui Läti arvestuses.
Commitment. Väga hea commitment. Well done. Kõhker gängsta jälle. Gängstast pärades mängime neid. Ma arvan, et mõlemad olid väga head sõidud nagu päriselt ideaalne. Ja alati saab paremaks, aga siis peab tulema punkte. Peab tulema. Kas sul on külm või külmavärinad? Mul on natuke külmavärinad. Need just, mis te nägite, olid kvalifikatsioonisõidud ja mitte niisama, vaid esikohasõidud. Tegelikult emotsioonid on lahtunud sellepärast, et siin internetiga on probleeme olnud ja me ootasime neid tulemusi nagu põhimõtteliselt 1,5–2 tundi võib öelda, aga sõidud olid head, kvalifikatsioonivõit on olemas, päris hea Lätis ja eestlased on ikkagi domineerivad seal topis niimoodi, et 94 punkti esimeses sõidus, lõpp läks liiga too hot oli see juba, et ma arvasin, et pool autot jääb sinna seina, aga ei, ainult stange ja tuli, nii et väga-väga põnev. Aga nüüd on siin siuke olukord, et ajakava on nihkes, võime öelda ka 2 tundi, isegi nüüd selleks ajaks võib-olla veel rohkem. Ja peakorraldaja Liine rääkis, et siin saab vist kella 8 sõita. Esiteks läheb pimedaks ja teiseks, kui tuult ei ole, siis sealt orust ja puude vahelt ei kao suits ära. Ja kui me pimedas sõitma ja suits ei ära ei kao, siis need LED-tuled, mis meil siin ees on, tekitavad sinna lihtsalt seinamüüri niimoodi, et sa sõidad nagu siilutusna, sa ei näe mitte midagi. Ja see on ohtlik ja nad ei taha seda teha ja siin võib olla, ma ei tea, mis lõplik otsus on, aga praegu räägitakse juba, et tehakse ainult top 8. Teine murekoht, mis siin on, taevas on hall ja tegelikult on vihma tibutanud juba. Ja kui vihma hakkab sadama, siis läheb asi veel keerulisemaks, sellepärast vihmatrenni pole saanud ja kui nad hakkavad kõigile prooviringe andma, siis läheb ajakava veel nihkesse ja ma ei kujuta ette, mis siis saab. Nii et siin on nii palju lahtisi asju, me ei tea, mis siin saama hakkab. Kui võistlused toimuvad, loodame, et toimuvad kuivas, rada on selge, tuleb lihtsalt head sõidud teha ja vaadata, kuhu me siis lõpuks jääme. Nii et püsige kanalil, läheb põnevaks. Tas ir gatavs, mēs dosim. Čempionāta sezonas noslēgums, noslēdzošais posms un jāatzīmē, ka no čempionāta līderiem mums ir Kevins Puisurs palicis un Rolands Bēziņš, manuprāt, arī turpat kaut kur augstpusē dzīvojās, tā kā būs interesanti. Kristaps Pluš. Bērziņš atvaļojas, jā, Bērziņš ir Es atvaļos par savu iepriekšējo kļūdu, tāpēc, ka
sprintet slēgājos starp semi-pro un pro eglēm un uz atmiņu paņēma nepareizi. Bērziņš būs tieši tā finālā un cīņā par trešo vietu Pesūrs ar Cīru. Tā kā būs ko redzēt, vēl aizvien iespēja. Top 8 cīņas semi-pro klasē aiziet. Täitsa maha. Vaata enne nina. Okei, võib-olla päris full siri ei olnud, aga ta lõikas ikka sisse. Ei, nüüd. No nüüd korraks ka täitsa oli. No see on ikkagi miinimumängel. Ei, ära ütle muidugi. Ei seda jah. Kuivendada arvestades. Aga ta võttis sul lähedal umbes... Peab olema tagasi oluliselt parem. One more time ei tule. Challosid ja värke. No ma ei tea. Kõik võimalik, aga loodame. Vaatame ees sõitu mõne. Kahest üks. Uus sõit tuleb. Eelmine kord oli ka niimoodi, uus sõit tuleb. Kilomeetri, aga droon Juhtus siis selline asi, et pilt kadus ära, kohtunikud ei näinud teid, vaadata, kuidas me sõitsime, et nad näevad esimest kurvi lõiku sealt ja ülejäänud toimub siuke telekast vaatamine nii-öelda selle raja puhul ja seda oli päeval juhtunud juba Reilaniga ühe korra, kui kvalifikatsioonisõit tal esimene ka nii-öelda jäi nägemata kohtunikel ja sai uue sõidu, siis õnn naeratas onu Reilanile ja Karelile seekord uuesti, et põhimõtteliselt me saime uuesti selle sõidu teha, mis nägemata jäi ja siit me läksimegi peale, ega muud üle ei jäänud. Hea sõit! Hea sõit! Ilus! Ta oli isegi kaugemal Reilan nüüd. Ei olnud. Sõit oli väga hea sõit oli ees. Michael oli muidugi nüüd sitaks lähemal kui enne, aga ta ei olnud sul ukse ees. Ehk siis
sa pead tal ikkagi lähedal olema, sa pead tandemit sõitma selles mõttes, et läbi ei ole vaja sõita, aga sa pead olema lähedal. See oli ilus. Siin ei ole varianti. Eessõit oli ka ilus. Kui Leetu Leedis mingit teemat ei ole, siis kindlalt peame. And it's the number 35. We love you, Michael! Ei, Michael on väga tubli, ta on kolmanda. Michael kolmas! Michael peab nüüd lihtsalt kolmanda võtma, ei ole midagi teha. Peab võtma. So it's Karel Piiroja against Ragnar Viinapuu, and Piiroja leading Viinapuu chasing. What a nice line by Piiroja, going really wide on this final run. Let's see how Viinapuu chases him. Doing a really good job right now in the final turn. Piiroja and Viinapuu finishing it. Väga no-go lähedal. Aga ei olnud. Kindel. Ei olnud. Väga hea eessõit, viimane no-go oli väga flirtisid sellega, aga sealt kuidagi läksid kasti ka veel välja ilusti. Viinapuu tegi siin vahepeal mingit sellist trikki, et ta veeres initiation jooneni ja siis läks siduriga sisse, et vaata arvestab sellega. Ta võib eest ära hüpata siin peale midagi sellist. We are ready for the second round in this final leg. Here we go, Viinapuu and Piiroja. Aga ta sõidab ära selle, ei ole. Siit tuleb OMT, ma ütlen teile. Yeah, so we will see that in the regular course once again. There was a big mistake in the lead off for Viinapuu. We saw that blocking the wheel outside of the track, and then a little bit of correction and slightly now. There's close maybe, but still good solid run by him. So we are quite by him. So we are waiting for the guys here for the result. To see the result. Will it be Piiroja or will it be Viinapuu? Who will be the winner of Brooks Cattle Semi-Pro 2022? Today's battles, and it is Karel Piiroja first, Viinapuu second, Altsons last. This is it, this viikolla vuosi. Jos satsasit Pro Laserin Semi-Pro, on tarkasteltu onnistus, Apalosen onnistus, Dalinieku Parka. Ulme. Sa olid ka kolmanda, muidugi. Jackpot, qualification win and race win.
This is awesome. Ulme. Lihtsalt ulme. Ja mis see on 3. poodium järjest? 2 võitu järjest ka. Ja 2 võitu järjest ja 3 poodiumit järjest. Kõik võiksime väga ette ainult Reetmaas. Siit me peame tulema, jah? Ei olnud, ütleme, lihtsalt võistlused ka tegelikult nii emotsionaalselt kui füüsiliselt kui rajatingimuste poolest selles mõttes, et siin oli draamat õhus ja kõike, et kas üldse saab sõita ja mismoodi sõita saab ja mida iganes. Ihm jälle ja raske, aga äge ja see niisugused võidud ongi magusad tegelikult. Piroja! Step, best qualifying for Karel Piroja with his really beautiful Nissan 370Z. Labākā kvalifikācija semi-pro! The biggest applause for the winner of semi-pro today, Karel Piroja! Divi igauņi un viens latvietis mums beigās uz godu piestāv semi-pro ieskaitē. Es domāju, ka tāds godīgs šoreiz mums sadalījums izveidojies. Igauņi 1-2 un 3. pozīcijā Aleksandrs Murais. And now it's time for some pictures. Mums taisām vēl smūks bildītes. And now it's time for champagne! Champagne showers! Aleksandrs Murais bija sagatavojies. Nedaudz ātrāk par pārējiem. Tūlīt arī pārējiem. Gan Karel Piroja, gan arī Ragnar Vīnapola aptels vaļā un aiziet! Let's go! Riia seiklused on läbi ja nüüd lõpuks me oleme jõudnud ööpimedusest koju. Reis lõppes öösega kell 3. Päris väsitav oli, pikk päev oli. Banderas sõitis bussiga, kuidas oli? Lõbus oli. Suure töö tegijaid ei olnudki seekord kaadris väga, sellepärast nagu see rada oli metsa sees ja teised olid seal vaatamas ja boksialal oli pikk vahemaa, et nemad ei jõudnud vaatama ja kuna live oli ka nagu ta oli, tegelikult meil live linki jagatud ei olnud ja live katkes ära, vahepeal toimusid siin mingid kordussõidud ja nii edasi, siis need mees 2 ei teagi, kuidas me selle jama üldse siin laua peale võitsin. Te kuulsite? Kuulsime viimaseid sõite, seal käisime vaatama ekraani pealt. Suure ekraani. Aga nägite ikkagi viimaseid? Viimaseid, jah. Viimased sõidud. Seal, kui enne amorti pehmeks keerati igast pullidest. Keerame veel. Pehmemaks ja kõvemaks. Jah. Ja vaatamegi üle nüüd siis, mis Riiast antakse või välismaalt antakse auhinnaks esikoha võitjale. Kvalifikatsiooni võitja sai eraldi, näed, selle oli see vist või? Kvalifikatsiooni võitja sai Carbon Fiber. Nõia sain endale ja siis anti siuke kott ka veel, näed, igale mehele on oma purk. Laske, kus tahate. Ja Martin on ühed kindlad käes juba, keegi saab ühed töökindlad juurde. Kõik asjad on šampaga koos, ma panin kindlad kätte. Kõik leepuvad. Esikoha võidu eest näed, on siuke klaasist välja lastud, ei olegi sellegi karikas, see on vaata teistmoodi kohe midagi. Nõid alla. Nõid, siin on palju, näe, 10V60 õli on, ma ei tea, kas me paneme Shelli-õli või kasutame Gulfi õli edasi. See läheb kuhugi teise sportautosse siis. Bussi peale valamiseks, jah? Bussile peale valamiseks, 10V60 sinna ka või. Aga kurat, näed, klaasipesu vedelikku on, ei pea ostma 15 € Saksast. Tuleb sõita ja võita ja siis tasuta. Sügisel läheb seda vaja. No mul MV-l on otsas, see läheb mulle. Näed, ülla. Veel töökindaid. Tanelile kaamera taga, mulle ka ühed töökindad. Ja kõik. Ma ütlen raha alati, raha ei ole. Nii, kartuli. Siis on suur kast, Magnus juba siin tunnis, mis sellega teha saab? Mis sahtlis on? Vaata, kas sahtlis on ümbrik või ei ole? See on, tööristu saab sinna panna ja selle saab overstackida igast asjade peale, et seal on mingi blankett kaasas. Martin juba ka vaatas, et sinna rattad alla tellida ja igast muud manti juurde, siis need kleepuvad üksteisega kokku kõik sapaga. Jah, vaatasin, kus päris paljudel olid sellega olemas, need tornid.
olid jah? No midagi kasulikku jälle, põhiauhind tuleb siit mustast kotist. Siin ka öelda. The future of possibility või? DJI. See on mingisugune action kaamera 2, siis ma ei tea sellest mitte midagi. Aga Martin ütles, et me paneme selle MP Shopi müüki ja ostame GoPro 360 või? No see on ühe tootja asjad kõik. Põhimõtteliselt jah, et mul on see GoPro pult tegelikult, mis ühildub kõigi kaameratega, siis ma ühe korra vajutan puldist käima selle ja siis on kõik kaamerad lähevad käima. Mitte, et me ei pea kahte eraldi pulti hakkama siis majandama. No vaatame, mis me sellega teeme. See pidi vist päris väärtuslik olema, üle 3 sati vist maksma. Ma ei tea isegi jah. No ma olen ka vaatan reviewsid niimoodi, et saan targemaks. Ja veel, võtame siis kokku punktiarvestused ka kiiresti või? Uskumatu comeback on tulnud Eesti arvestuses või? Kas ma olin peale Pärnu etappi, oli neil viimane või? 16. jah. Ja täna teisel kohal siis või? Pole paha, Viinapuu poiss on ees ja Keijo on teinud Exceli tabelid, arvutanud tõenäosused, särgid-värgid, kas on võimalik Eesti meistriks tulla, siis teoreetiline võimalus on, praktiline on keeruline. Viinapuu peab täitsa nulli võtma. Viinapuu peab tegema nii, nagu ma Pärnus tegin põhimõtteliselt, jah. Et siis on võimalik ja kui ta nii teeb, siis mina pean ikkagi miinimum teiseks võtma, teise koha võtma seal. Mis ei ole ka ilmselt väga lihtne töö jällegi. Et selle Eesti meistrivõistlustega on nagu on, loodame siis ikkagi teist kohta säilitada, kus me oleme ja see on, ma arvan, siukse äpardunud hooaja alguse peale ikkagi päris hea. No aga teil ongi üle aasta, üks on esimene, teine, see on vastupidi järgmine aasta. Ja pro-klassist saab edasi madistada. Aga Läti arvestuses pretendeerime ikkagi lätlaseks saamist. Karel Piira 407 punktiga ees, Persins jälitab, 18,5 punkti on vahe. Mõlemat etappi on üks, Eesti etappi on üks, Läti etappi on üks, Eesti oma on enne, Läti oma hiljem. Ja Maikel on ka 50. Ja Maikel on ka kolmas. Mõlemas kolmas. Nii et tulevad väga huvitavad 2 viimast võistlust. Selle peale peate kindlasti panema subscribe, like peate panema ja kommenteerige. Kes tuleb, kus meistriks? Kuule, aga meil on jama oma avastusin praegu. No. Karikat pole panna nagu. See on küll tõsine probleem. Ma arvan, paneme kaamera kinni ja arutame, kus me selle karika riiuli teeme, kui neid nii palju hakkab tulema. Rehvi riiuli peab välja viskama. Ja karikaid võtame. Noh, aga siin 2 meest tahavad ka veel karikaid saada, nii et tuleb siis mõelda selle riiuli peale. Teeme ära. No selliste pommuudistega lõpetamegi ja tulge superfinaalidesse meile kaasa elama. Varsti näeme.